Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Эфирде «Чалах иртеннең Хакасия» программа. Аны апарча Наталья Табакова. Хакас филология кафедразы иң сидік чылларда Илбек Ада чаа тузында азылған. Пӱӱл ол тӧстелгеннең пеер 80 чылын таныхтапча. Аның тархынынаңар паза пӱӱнгі чуртазынаңар чоохтапча кафедра устағҷызы Инга Людовиковна Кызласова. Изеннер, Инга Людовиковна. Изеннер. Иң пастап чоохтап пиріңер, хайди ирт парды пу пайрамға чарыдылған фестиваль кӱні? Фестиваль кӱнін піс иртіргебіс азынада нинҷе-де кӱннер, 28 ноябрьдаң пастапча. Пастағызын піс аны чайаачы иир иртіргебіс, ӱгретчілер паза кӧстегҷілер кӱні, чылына чарыдып, паза Лариса Ильиничнаның тоғыстарын, ниме, студенттернең таныстырып, андағ, ниме, кафедраның 80 чазына чарыдып, ниме, чайаачы иир иртіргебіс. Андар піс хығырғабыс студенттерні, Лариса Ильинична улуғ аалҷы итіп иткебіс, аның, ниме, наука паза ӱгредіг тоғызынаңар мин чоохтаам, я, ниме, студенттерге, а Марина Алексеевна, ниме, кӧзіт пирген, ол хоос книгалар пістің сығарча, и палаларға, и улуғ кізілерге, аның пӱӱнгі кӱнде тоғыс книга сых парған, и ол книгаларны кӧзідіп, я, кинделерні кӧзідіп, студенттер ідӧк аның чайаачызынаң алылған кибелістерін, басняларын, чоохтарын, ниме, хығырғаннар, Хакас книга издательствозындағы аалҷылар, ниме, піске ідӧк Лариса Ильиничнаның ол чайаачы оңдайынаңар чоохтап пиргеннер. Ол пастағы ниме полған, я. Ікінҷізі, піс программа хоостыра, ниме, видеолекциялар тимнеп салғабыс пістің кафедраның ӱгретчілерінің. Кӧзідімге алза, минің лекциям адалча «Хакас тілінің пурунғызы, пӱӱнгізі паза таңдағызы». Мин анда чоохтапчам, ниме, хакас тілі хайди тӧреен, хайдағ сӧбіреде, кем аның харындастары, туғаннары полчатханын, ниме, ол лекцияны истіп, мин сағынчам, тӱксі тюркологияның пілістерін алып аларға чарир. Ол, ниме, кем ол теманаң айғасча, кемге ол хынығ, хакас тілін кем улуғлапча, анда кӧп ниме піліп аларға чарир. Пӱӱнгі, ниме, тіл ситуациязынаңар мин чоохтапчам, паза хайдағ оңдайда хакас тілі чуртапча, хайди ол, хайдағ аның тіл оңдайлары, нименең ол пасхалча пасха тӱрк тіллерінең. Ну и таңдағызынзар кӧрсе, тастап кӧрчем, я. Пӱӱнгі тіл ситуациязын кӧре, таңдағызын кӧрчебіс, хайди, ниме, чуртир ба, чуртабас па, ағырар ба, ағырбас па пістің тілібіс. Ол Рутубта Хакас хазна университедінің нимезінде, ниме, салыл парған, паза минің ВКонтакте страницада ол парох. Кем кӧріп аларға сағынча, кӧріңер. Анаң пасхазы Владислав Александрович Боргояков, пістің кафедраның доценті, ол хакас тілінің диалекттерінеңер, ниме, тиксі чоохтапча, паза хайдағ, ниме, тіл, чоохтар, я, аал чоохтары пар, паза тіл оңдайлар, ол диалект оңдайларынаңар, тіл оңдайларынаңар чоохтапча. Марина Алексеевна Медведева, пістің кафедраның доценті, чоохтапча пӱӱнгі тілдегі алызығлардаңар. И Наталья Николаевна Таскаракова, ол пістің литератор, я, ол чоохтапча іҷе омазынаңар, хакас литературада хайди таныхталчатханнаңар. Вот мындағ тӧрт лекцияны кӧріп аларға чарир, анзы прай чонға. Піс аны, ниме, хакас тілінең хығырчабыс, че слайдтар пирчебіс орыс тілінең. Ол саринаң прайзына пілдістіг ползын, кӧп кізі кӧріп алзын. Ну, мағаа Москвадаң, ниме, чыллар пасчалар, ниме, кӧр полғабыс, прай пілдістіг, аннаңар ол оңдай тоғынча. Хаҷан лекцияны хакас тілінең, слайдтар прай орыс тілінең полза. Анаң халғанҷызында піс иртіргебіс вот фестиваль, хакас тілінің фестивалін. Анда ӧӧн сағыс полған пістің хакас тіліне чарыдылған аймах пасха проекттерні кӧзіт пирерге. Кӧбізі ол тіл активисттері, я, ниме, тілінең айғасчатхан чииттернің тоғыстарын кӧзіт пирерге, паза оларға алғыстарыбыс читір пирерге, ну, піс тимнеп салғабыс андағ нимелерні, ниме, аарластығ пічіктерні, паза улуғ, ниме, статустығ кізілер оларға постарының сыйыхтарын, алғыс сӧстерін читіргеннер. Мин сағынчам, что, ниме, пу фестиваль паза пу мероприятиелер чахсы ирт парғаннар. Ниме, ӱндезіглер кірчелер, алғыстапчалар, ниме, чылығ полған тіп таныхтапчалар. Ну и, ниме, наа оңдайнаң ирткенін кӧзітчелер. А піди че, ниме, ХГУ-ның устағ-пастаа сірерні че хакас кафедразын хайди алғыстаан, хайдағ-да сыйых полған ма оларның саринаң? ХГУ-ның, ниме, проректоры полған, наука паза инновациялар саринаң тоғынчатхан проректор Андрей Анатольевич Попов. Ол мині уғаа чахсы пілче, наука саринаң, аннаңар, ниме, аның сӧстері, ниме, уғаа, ну, ол піле чоохтанған. Аннаңар, ниме, аның сӧстері пістің тоғысты тиксі паалаанын таныхтапча, ниме, кафедраның, ол, ниме, пір саринаң таныхтапча пістің кафедраның студенттерінің, ниме, полған паланы, студенті, я, ниме, маалап, ниме, кӧрчезер тіп таныхтапча, анзы сынап андағ, ниме, полғаннаң на хада тоғынарға килісче, тастабинчабыс оларны, хынчабыс оларға. И ікінҷізі ол пістің чидіглерібісті таныхтаан, ниме, чидіглерібісті ол чахсы пілче, учёный совет паза ӱлгӱ туразында ол пістің кафедраның тоғызын читірген, ниме, аннаңар прай, ниме, чидіглерні пілче. Ректорның адынаң, ниме, алғыстығ сӧстерін ағыл пиргеннер, паза улуғ-улуғ чахайахтар. ХГУ-ның чол салтары иділчетсе, анда хакас кафедразы хайди даа тоғыс иң кӱстіг кафедра санында адалча. Сірернің сыннаң даа чидіглер уғаа улуғ, сірер аймах гранттар тартып алчазар, ниме, ол тоғыстаңар чоохтап пиріңер. Ӱгредіг тоғызынаң пасха, я, піс, ниме, науканың прайзының тиңнең тиңе парарға килісче піске, асхынах таа полза, пістің кафедрада пӱӱн пис ӱгретчі тоғынча. Че пис ӱгретчінің 3 чыл аразына иң килкім чидіглері хайдағ пол парча. Пастағызы ол, ниме, піс 3 чылға ікі монография сығар салғабыс. Ол коллективный монографиялар, но андағ даа полза ол монографияға саналча, улуғ чидіг. Паза піс пизелең, ниме, 57 азыра статья сығар салғабыс, ол санда пу прай чир ӱстӱнде цитироваться полчатхан журналларда. То есть піске андағ хазна паза ректорат андағ, ниме, пӧгіннер турғысча, ниме, олаңай статьялар кічіҷек конференцияларда сығарбасха, кічіҷек нимелерді анда-мында сығарбасха, а ол журналларның, наука журналларның рейтинг полча. И иң пӧзік нимелерге сығарарға кирек. Аннаңар піс кӱстенчебіс позыбыстың тоғыстарыбысты андағ иң пӧзік паалалчатхан, ниме, журналларны тап, анда сығарарға, прай чир ӱсті хығырзын тіп. Анаң, ниме, кӧп тоғыс апарылча, ниме, ӱгредіг пособиелерін паза школаларға учебниктер сығарарын. Кӧзідімге алза, студенттерге, ну, мин аны хаҷан даа таныхтапчам, ниме, пасха студенттерге, я, пістің кафедра чалғыс ла хакас тілін апарча, пасха студенттерге физика, историяны, я, орыс тілін прай Россия пасча. А пістің студенттерге пістің пасха пірдеезі пас пирбес. Аннаңар піс ол тоғысты тохтатпинчабыс, ниме, тоғынчабыс ол саринаң, 12 ӱгредіг пособиезі сых парған 3 чылға. И піс паза пу чылны ниме ит салғабыс, хакас тілі пайрамы кӱніне, ниме, удур піс национальный библиотеканың чарадығ прайзы пир салғабыс, чаратхабыс ол библиотекаға прай пістің ӱгретчілернің тоғыстарын, ниме, ӱгредігде, наукада саринаң постарының сайтында сығарарға. Ол уғаа чахсы кирек, мин сағынчам, прайзына кирек, ниме, аны пістің, ниме, студенттер паза пістің Хакасиядағы кізілер хығырбас, идӧк ол сайтсар прай, ниме, Россиядағы чон кірче паза, ниме, аннаңар ол, ниме, тоғыстар пір чирде полза, ниме, оларның нимезі ӱзер, кирек, прайзына ол кирек. И паза, ниме, кичее чарадығ пир салғабыс «Лань», ол российский система, библиотечная система электронный, анда пістің тоғыстарыбысты идӧк хай пірее тоғыстарны сығар саларға. Ол оңдайнаң піс вот интернетсер, ниме, сығарчабыс ол нимелерні. Паза студенттернің чидіглері уғаа чахсы. Ниме, піс студенттернең кӧп тоғынчабыс, аймах пасха, ниме, олимпиадаларға чӧріп, ниме, кӧзідімге алза, Тағлығ Алтайзар хаҷан даа чӧрчебіс, ниме, Тувазар хаҷан даа чӧрчебіс, чылдаң, я, чӧрчебіс. И сыйыхтығ нимелер алчабыс. Паза якуттар халғанҷы туста пістің кӧп, ниме, тоғынчалар. Олар хайдағ проект ит полғаннар, оларның хаҷан даа, ниме, якут кафедразының заведующийі Сардана Дмитриевна, ниме, устағҷы полған, чиитке парыбысхан, и аның тоғынары оолғы, ниме, иң артых студенттерге, ниме, премия пирчелер. Анаң олар, ниме, аны алғытыбысханнар, постарының хоза меценаттары, спонсорлары полып, я, ниме, чарадығ алып алғаннар пістің Сибирьдегі студенттерні хозып аларға, иң артыхтарны. Аннаңар вот Хакас чирінің, Тува чирінің, Алтай чирінің и якуттарның, я, иң артых студенттерін олар чылдаң ахчанаң, ниме, сыйыхтапчалар. Ікінҷі чылы піс андағ нимеде араласчабыс. Ну, чидіглер уғаа чахсы, уғаа кӧп, аннаңар кӧп чоохтанарға чарир, если хоза, ниме, сурығ пар полза, чоохтап пирем. А піди че пӱӱнгі кӱнде нинҷе студент, ниме, сірернің холыңарда ӱгренче, нинҷе кізі кір полған? Пістің кафедрада пӱӱнгі кӱнде 140 студент саналча, ол санда 30 магистрант, пасхазы бакалаврлар. Ниме, бакалаврлар ӱгретчі тоғызына тимненчелер, пастағы кӧстіг оларның, ниме, хайди даа парча хакас тілі паза литература, ікінҷізін піс істеніс рыногы хоостыра кӧрчебіс, хайдағ ӱгретчілер киректелче пӱӱнгі кӱнде, аның хоостыра алыстырып одырчабыс. Иди, ниме, история піс хаҷан даа тимнебіс, ам кӧрчебіс, историктер тың кирексібинчелер, анаң, ниме, уғаа киректелче англи тілінің ӱгретчілері, 7 чыл піс ам англи тілін хоза пиргебіс. И халғанҷы тустарда орыс тілі ӱгретчілері саңай читіспинче, и ікінҷі чылы піс кирчебіс орыс тілін, ниме, хоза пирчебіс. Магистранттар, ну, анзы алығ, ниме, хайдағ даа хакас тілі хайда киректелче, анда, ниме, тоғынарға чарир оларға. Пір аспирант минің пар, Роман Лежнин, пӱӱл ол тоозарға кирек, и, ниме, ХГУ пістің диссовет ас полған, оға сидік асчаң диссовет, ол адалча, ниме, орыс тілі, точка, Россиядағы чоннарның тіллері. Ниме, килкім вузтар аны ас полбааннар, но, ниме, оға морсынчам, пістің ХГУ-да ол азыл парған, аннаңар, ниме, кандидатский, докторский тоғыстарны тимнирге, паза арачылирға чарир мында. Алнындағы кӱн мында пастағы, ниме, ирт парған, диссовет, ниме, арачыланыс ирт парған, ам ол тоғын сыхты. Амды диссертация арачылирға пасха чирзер чӧрерге кирек чох полар, я? Я, мында прай орында, ниме, прай таныс, ниме, кізілер анда тоғынчалар. Хайди калмыктар мағаа ӱр ниместі сығдыратханнар, ниме, піс оларның хада, ниме, проект араласчабыс. Ниме, Хакас хазна университеті Калмыцкий университеттің чарадығ ал салғаннар. Удур, ниме, консорциум адалча, ол научный консорциум, то есть пірге хада тоғынар, хайдағ-да тоғыстар идерге, ниме, сығарарға. И олар, ниме, хапсыра тоғынчалар минің хада. Піс ӱзінҷі чыл оларның хада тоғынчабыс, ікі монография уже сығар салғабыс, пӱӱл пазох мин ікі, ниме, тимнеп салғам, ысыбысхам, ниме, сағам сыххалығ, я. И паза, ниме, паза даа тоғыстарны піс оларның хада толдырчабыс. Ниме, Владимир Наравичнович, ол калмык кафедразының устағҷызы, сығдыратхан тіпче, ниме, киліңер пісер, ниме, пістің диссовет азыл парған, киліңер пісер, ниме, дерге, доктор тоғызын арачылирға, ниме, оларның, ниме, тиңнестіріг оңдайлығы, ниме, специальность азылтыр. Мин тіпчем, чох, пістің мында позыбыс хакас тілінің, позыбыс мында пос чирінде арачылирға оңдай пар. Ну, оға хайхан, піс тіпче уже нинҷе чыл кӱстен парибыс, пічіктер ысчабыс, ас полбинчабыс, но Хакас хазна университеті, ниме, морсыныстығ иди ас полған. Ырах чылларзар че нандыра айланып, айланза, таныхтабызаалар, хакас кафедразы иң сидік туста Илбек Ада чаа тузында тӧстелген, я. Ол ла нимес, ол чылларда ідӧк национальный гимназия азылған. Піди кӧрзе, таңдағы кӱнге чаада парчатса, ізеніс полған, я. Ол киректең че пазында кем турған, кем аны асхан хакас кафедразын? Москва ол чылларда ӱнетін чаада парчатса, ол ниме, чуртасты кӧдірерге пістің ӱлгӱлер ол сағысты тастабааннар, чон, ниме, чонның чуртазы парча, я, оларның нимезін, ӱлӱзін кӧдірерге кирек. Аннаңар ӱнетін, ниме, ол тустарда, чаа тузында, ниме, улуғ андағы Москвадағы учёныйларны регионнарзар ысчалар. Андағы, ниме, пу национальный нимелерні азарға, кӧдірерге тіп. Пісер Хакас чирінзер килген Фазыл Гарипович Исхаков, филология наукаларының кандидаты, ол илбек учёный. И, ниме, ӱгредіг, мындағы ӱгредіг, ниме, оңдайларнаң тоғынып, я, полысча азарға, ол ХакНИАЛИ-ні азарға полысхан, ниме, пістің национальный школаны, Хакас книга издательствозы и пістің, ниме, ӱнетін кафедра, хакас тілі паза литература кафедразы азылча. Ниме, азылған ол 24 декабрьда, вот пӱӱн, я, пол парча, ниме, тӧреен кӱні аның, ниме, аннаңар, вот, аның соонаң уже пістің кізілер кафедрада устирға турчалар, че олар ӱгренгеннер хайда-да, я, кӧзідімге алза, пістің саблығ учёный, писатель полчатхан Николай Георгиевич Доможаков турыбысхан аның соонда. Ол, ниме, кӱстіг ӱгретчі, ой, устағҷы полған. Іди ол, ниме, хакас студенттерін позына таллап алған, ӱгретчілерні таллап алған, ниме, кӧп пӧгіннер толдыр салған. Аны устағҷы чіли кӧбізі махтапча. Ол, ниме, оларны кӧрҷең, азыраҷаң даа, ниме, полҷаң, ӱгренерге ысчаң, пӧзік пілістер аларға, ну, и позы, ниме, кӱстіг, чахсы ӱгретчі полғанын таныхтапчалар. Ну, прайзы пілчезер, ол устағҷы, писатель, пастағы роман пас салған. То есть прай саринаң хакас тілін, литературазын, чонын кӧдірерге чайалған кізі полтыр, улуғлапчам оға. Хакас, ниме, орфографиязын ол пастағы нимелерін пасхан, ниме, аннаңар аның иткен тоғызы уғаа кӧп. Анаң, ниме, аның соонаң Бабушкин турған, ол ідӧк саблығ, ниме, тюрколог, Чулымдағы кӧбізін тадарларның тілін ӱгренген. И ол таныхтаан, что, ниме, вот, иң не Чулымдағы тадарларның тілі иң не чағын ол не хакас тіліне. Ну, вот ол тоже Сибирьдегі тіллернең айғазып, чир-суына, пістің чир-суубысха саблан парған, вот ол ӱзінҷі устағҷы пол парча. Аның соонаң оларның ӱгренҷілері, уже мында кафедра тоосхан ӱгренҷілер килчелер, я, устирға. Ол Венди Григорьевич Карпов, ол Дмитрий Иванович Чанков, Мария Петровна Боргоякова, ой, ниме, Дмитрий Иванович Чанков, кем? Анаң оларның уже ӱгренҷілері, я, Лариса Ильинична, Мария Петровна Боргоякова, и олар, Ольга Гавриловна Ултургашева, и оларның соонаң уже оларның ӱгренҷілері килче. Ниме, Наталья Николаевна Таскаракова, Валентина Виссарионовна Миндибекова. Ну, и 2009 чылдаң сығара, 15 чылға чит парим, кафедрадаң устап парчам мин. Сірер тіпчезер, пӱӱнгі кӱнде 140 студент ӱгренче, а пу кафедра наа ла азылғанда, анда нинҷе кізі саналған? Мин интернетте приказ таап алғам, анда, ниме, чарадығ пирілче, хакас тілі паза литература кафедразынзар 25 пала алып аларға. Но, ниме, піс архивтердең кӧп тоғынғабыс, ниме, хакас кафедразының тархынын піліп алар ӱчӱн, ниме, кӧп чыллар, ниме, прай приказтар кӧдіргебіс. Пастағы выпуск, ниме, пастағы выпуск, ой, пастағы чыл 14 пала, ниме, чиит кіртір. Кӧбізі олар, ниме, ӱгретчілер тимнеҷең училище соонда килгеннер. А 14 кізідең сыхтыр ӱс ле кізі. Вот андағ пастағы аар халығлар хаҷан даа, пастағы халығлар хаҷан даа аар полча. Но соонаң анаң ниме, нанысча. Хакас филология кафедразының тархында андағ аймах нимелер полғаннар. Хайда-да ол пасха кафедраға піріккен, англи кафедразына, орыс кафедразына. Анаң чуртас чахсы пар сыхса, студенттер чахсы кил сыхса, алынҷа пазох пол парча, анаң пазох хайда-да кір парча. Ну вот андағ алызығлар чуртас хоостыра полғаннар, и пӱӱнгі кӱнде мин сағынчам, пістің ХГУ-ның устағ-пастағлары пісті алынҷа кафедра чіли хайраллапчалар, но оларның холлары ниик ползын, піди ле тутсыннар, я, пісті алынҷа. Тілнің чуртазы, аның таңдағы кӱні полғаныбыстаң на холында, а кафедраға алғапчам, аның чуртазы чахсы ла парып одырзын, мынаң ох пӧзік чидіглер ползын, прай сағынған сағыстар тоғыла турзыннар. В некотором царстве, в нашем государстве жили-были добрые молодцы. Двое толковых, а двое так себе. Времена тогда тихие были, скорости небольшие, а ДТП незначительные. Пересели люди в кареты самодвижущиеся. Кто посмекалистей, сообразили, что и на задних сиденьях пристёгиваться надо. Ну, а кто не смекнул? Призадумались тут добрые молодцы и решили пристёгиваться. Так вот, половины трагедии могло и не быть, если бы все были пристёгнуты. И это не сказка. Так, сейчас прямо, потом налево. Отвлекаешься за рулём. Вот, вот смотрите. Вот сюда. Считай, что тебя нет. Переключи внимание на дорогу. Похоже, сейчас будет контратака. Он набирает обороты, вырывается вперёд. Опасный момент! Выход один на один и... Он чуть не попадает прямо в девятку, а? Помните, обгон — это не игра. Чтобы дорога была длиною в жизнь, не спешите обгонять.